Ĉu ekzistas alia urbo en la mondo, kiun oni povas rekoni per ajna foto prenita de ajna angulo? Kiu estas mondkonata pro sia veturmaniero, kiu sukcese rezistis la sirenkanton de la aŭtomobilo, ne pro fervolo, sed pro sia unika geografio? Mi apenaŭ devas nomi la urbon. La vera demando estas, ĉu mi povus komuniki ion novan pri ĝi post jarcentoj da komentario de aliaj? Por ĉiu gusto kaj ĉiu okazo ekzistas metaforo. Ĝi estas fiŝo, oni diras delonge, kiu estis kaptita per la fervojlinio. Sen tiu linio eble ĝi ja fornaĝus. Sed kiu kaptis kiun? Estas la tuta mondo, kiu venas al ĝi. 7 jarcentojn post la morto de Marco Polo, turistoj venas de Ŝanhajo per rektaj flugoj, aĉetas maskojn fabrikitajn en la Popola Respubliko kaj reflugas hejmen. Eble estas la fiŝo, kiu trenas la boaton. Ankaŭ min ĝi kaptis. Ĉiun viziton mi pensas ke mi devas kontentiĝi, ke mi vidis ĉion, ke estos mia lasta. Sed mi neniam sukcesas resti for tre longe. Ciam mi constatas che existas alia angulo de la urbo kiun mi ancora ne spertis, kaj dum ĉiu revisito min surprizas io neatendita. Malgraŭ tio, ke la urbo estas preskaŭ du-dimensia, ĝi havas tavolojn. Krom la plej konataj aferoj estas la palacoj de la dekoka jarcento, kiuj per sia splendo kvazaŭ kompensis la tutan mankon de potenco, kiu restis al la respubliko. Estas la fruaj kirkoj, kiuj montras la fortan influon de la orienta eklezio. Estas la bienalo kaj la tuta kultura industria komplekso. Estas la pentraĵoj sur la muro kaj tegmentoj de konstruaĵoj, kaj tiel apenaŭ movigeblaj, nur sperteblaj ĉiurboj. Estas la foraj insuloj kaj flankaj kvartaloj, kie homoj daŭre vivas siajn ĉiutagajn vivojn. Mi venis al la urbo kredante la onidiron pri ĝia jama morto, kaj trovis, ke ili estis forte troigitaj. Ne unika en tiu respekto. Eble oni diras tiun pri ĉiu rimarkinda urbo. Eble la trafa metaforo, do, estas la planedo, kaj sendube iu alia jam faris. Vidite de pli granda perspektivo, nia civilizacio estas nur kolekto de insuloj, foje ligitaj per pontoj. Malgraŭ la ŝarĝoj de troturismumado, malgraŭ la media efiko de la proksima rafinejo, malgraŭ la detruiĝo de la laguno kaj la nuna problemo de la altaj akvoj, la urbo persistas.